الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله والمنة به علم کافی خود امروز مختصرا در بیان این مسئله ها بیان میکنم که شاید برادرها و خواهرایی که از این مسئله ها آگاهی ندارند، این مسئله ها را نمیدونند، با یار و دوستان خود چیکار کنند؟ تقسیم کنند و بفهمند که این مسئله عشر زمین چقدر مهم است که باید ما و شما بدونیم. مسلمان چقدر علمدار باشه، چقدر از دین محبت پیدا میکنه. اگر مسلمان به همین خاطر امروز هم بحر شما در بیان مسئله بگیم که عشر یعنی زکات دیگه عشری میشه، آخی عشری میشه با خراجی میشه. امروز هم که باشه سمع شما انشاءالله میرسونم و هر یک برادر که از این نوار گوش میکنه و برای خود یک چیز مهمی را انشاءالله امید دارم برداشت میکنه، به خاطر که همه مسئله های مهم است، همه مسئله های در کاری هست. الله متعال همه ما توفیق بدهد که در برابر گوش کردن عمل داشته باشیم. الله متعال من و شما را به عمل کردن نصیب و روزی بگرداند. میگذاریم در درس امروزه در بیان ماده تقسیم میشه، عشری میشه و خراجی میشه. امروز هم که باشد بحر شما در این مسئله انشاءالله که علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بحر شما در این باره چیکار میکنم؟ صحبت میکنم انشاءالله گوش میکنه و برای خود یک کمی هم که باشد انشاءالله برداشت میکنه. الله متعال همه ما و شما را توفیق گوش کردن و عمل کردن نصیب روزی بگرداند. آمین. زمین عشری عبارت از زمینی است که اگه زمین عشری کدام زمین میگن؟ زمین عشری زمینی را میگن که او علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش برادر، به حالتون الحمدلله. بهترین برادر جانو انشالله هم گوش میکنه هم یک مسئله را برای خود اینجا بهترین میشه. از این وقت بیکار از نوارهای بیکار در مسئله ها را گوش میکنه. اکثریت ما و شما زمین داریم، نه خراجی را میدونیم، نه عشری را میدونیم، نه زکات میدونیم. دیروز در بیان حیض نفاذ زنها تیار کردم با برادرها تقسیم کردم. یا برادر میگه که زنگ میزنه میگه که باور که من همین را نمیدونم، میگه من نه فهمیدم. ان شاء الله گوش کنی، چیز برای خودت برداشت میکنی ان شاء الله. زمین بعد که بعد از غلبه مسلمانان آن را به خود ساکن واگذار کرده و از آنها جزیه گرفتند. زمین عشری زمین‌های این ما و شما را زمین‌های عشری میگن. از زمین‌های خراجی زمین‌هایی را میگن که کافرها در اوج زندگی میکنن، مسلمان‌ها مقصد اوج را نظاره میکنن، یعنی زمین کافرها، لکن بگیم که کلانترا شد در دست مسلمان‌ها هسته. اونها هر سال مسلمان‌ها را جزیه میتن تا که مسلمان‌ها اونها را نگاه کنند. عشری چند قیمته بیان میکنه. 69 در صورت نامعلوم بودن حالت اولیه منطقه زمین اگر به طور ارث از مسلمان به مسلمان دیگر انتقال یافت، این زمین عشری است. و اگر در دست کفار است یا از کافر خریداری شده است، خراجی است. همون زمین را ایت عشری بود در دست بچه تام که رسید، همون تا عشری میباشه. یک زمین خراجی بود، ای کافر بود، تا همون زمین ای کافر کم زمین خراجی. و اگر از آب قنات و چاه عمیق و غیر آب داده می شود و احتیاج به کود زحمت دارد، نصف عشر واجب می شود. این مثلا به حد مهم است که اکثریت ما و شما نمیدونیم. زمینی که عشری بود دو تقسیم می شود. عشری را که اگر در کوه باشه، اینا گندم در کوه شب هم تا باران باریدش یگان آبش ندادی، دا او چی می شود؟ عشر. مقصد بگیم که ایچو مقصد چند کار دیگه پل را کردی بعدا آوار وردی، در اینجا نیمی عشره میتی.
ним ашра метӣ. Ауҷа агар борон худаш зад, барф борон қати гандам вурмад, ягон ов надодӣ худат, дар инҷа ашр ба ту воҷиб мешавад ки ҳамун чанд қай ашр муайян кардаген ҳам қара бутӣ. Агар рафтав ба мақсад бигем ки канализатсия қати ё бигем ягон чархофалак қати об кашидӣ бурдӣ об додӣ, дар инҷа ними ашра метӣ. Масъалаи 971. Дар ҳар ду нав замин ҳар гуна маҳсул ба даст ояд, агар аз об борон бошад ашр ва агар аз оби қанот ва чоҳ бошад нисфи ашр воҷиб мегардад. Бошад ё зиёд, ҳар чӣ мехоҳад бошад. 972. Дар замини ашри ё ҷангал агар замбур асал тавлид асал кард, бар он ашр воҷиб мегардад. Ҳатто вақти калоне буд ки ҳамҷа замбур асал рафт ҳеча кард. Ҳамҷа рафт ҳеча карду чикор кард? Ҳеча кард, ҳамҷа асали зиёд ба даст овардӣ. Яъне асали беҳад зиёд буд, аз ҳамун асалам чикор мекунӣ? Ашр метӣ. Масъалаи 973. Агар касе дар миёни манзили худ дарахти ё сабзиҷотгар кошт, дар он ашр воҷиб намешавад, ҳарчанд бошад. Локин дар ин бигем ки агар дар миёни манзили худ мега дарахт ё сабзиҷот мега дигар кошт, дар он ашр воҷиб намешавад. Дар ин дарахти хунада дар иё ашр воҷиб намешавад. Агар ки мақсади ини якта дар тарафи хона мегаҳад, дар иё ашр нест. Сиё ба даст биёяд дар ашра. Масъалаи 974. Агар кофир замини ашриро аз мусулмон харид, ашрияти он бартараф мешавад ва агар ба дасти мусулмононҳо афтид, ашрӣ нахоҳад гашт. Локин як кофир замини ашрира ай мусулмон харид, давлати исломӣ бошад, ӯро дар гарданаш хироҷӣ мекунанд. Дар ӯ кофир агар рафтав дар гарданаш хироҷӣ карданд, баъдан ӯ кофир бо ба як мусулмон фурӯхташ, ҳамта хироҷӣ меса, бо ашрӣ намегарда. ҳамта хироҷӣ буд, хироҷӣ меса. Агар замин ба дасти иҷора кунанда аст, ашр бар иҷоракунанда воҷиб аст, на иҷорадиҳанда. Ана дар инҷа бо ду масъалаи муҳим аст. Масъала чӣ мега? Агар замин ашрӣ ба василаи зория кошта мешавад. Зория гуфта мақсад як замини калонеро мегиред, ду одамо чикор мекунӣ? Мақсад мега ки 50-50. Мақсад иш мега ки ман маҳсулотам меёрам, гандамам меёрам, мешапам, ҳамаро меёрам, дорурам меёрам, кора ту мекунӣ, меҳната ту мекунӣ. Фоида ба даст омад ду тақсим. ҳар ту чикор мекунӣ? Замина ман аз як одам иҷора мегирам. Мақсад мегӯям ки ҳамин заминта ман дар иҷора бите, ман ҳаминҷа мекорам гандам, агар 100 қопча гирифт, дар инҷа дар ӯ соҳиби замин воҷиб намешавад, балки дама воҷиб мешавад. ҳамонро мега ки ва агар замин ба даст иҷоракунанда аст, мега ашр бар иҷоракунанда воҷиб аст, на ба иҷорадиҳанда. Мақсад ӯ одаме ки иҷора медиҳад, мақсад мара дод, дар ӯ ашр воҷиб намешавад, балки дар ки воҷиб мешавад? Балки дама воҷиб мешавад. Мақсад одам ман маҳсула ки гирифтам 5 қопча ӯра ки закот ба онҳо, кадом инсонҳоро бояд ки закот дода шавад. Имрӯз аксарияти мову шумо закотша мебара, одамои дорандара метаҳад. Ана кадом одаморо закот додан ҷоиз аст? Масъалаи беҳад муҳим аст. алҳамдулилла ва алминна ки худованд ману шуморо сарватманд кард, баъдан бояд ки бидонем ки закота битем. Масъалаи 976. Агар касе дорои 140 мисқол нақра ё 20 мисқол тилло, қимати онҳоро аз моли тиҷорат аст ва ин изофа аз эҳтиёҷоти он аст, дар истилоҳи шариат ғанӣ ва сарватманд гуфта мешавад ва бар он закот додан ҷоиз нест. Агар касе ки ин миқдор мол надорад, балки камтар ё қатъан мол надорад, дар ба ӯ закот додан дуруст нест. ва агар рафта ва ҳамин план надошт, ӯ инсона фақир мегӯяд. Яъне мақсад 20 мисқол надошт, 5 мисқол дошт, 200 тангаи нақра надошт, 50 тангаи нақра дошт, ҳамун инсона фақир мегӯяд. Бой намегӯяд, фақир мегӯяд. ва бар он закот додан ҷоиз нест. ва касе ки ин миқдор мол надорад, балки камтар ё қатъан мол надорад, дар истилоҳи шариат фақир. мошин дорем, барои кору бори зиндагии худму такси занию дигар аст, дар ин закот нест. Локин ҳамуро ба нияти тиҷорат гирифтем.
گرفتیم که بگیریم بیزنس کنیم. یا برادر میاد میگه که من یا شهر میرم میام با ماشین مال میگیم کلیتورا میتیمش میره شهر میاد، یا بگیم که بالنسا میره میاد، بگیم که علاقه که این مردم حیش کردن علاقه این زکات دادن نمیشه، این برای احتیاج خدمت نه، بلکه ختم میکنی. اون یا تجارت های تو صاحب زکات. مسئله 978 که به آنها احتیاج میافتند و همچنین خدمات سواری جز لوازم خانگی است و در بودن آنها شخص مالدار گفته نمی شود. هرچند این نگاه کنید، با این حالی که منزل شخصی، خانه داری، لباس داری، وسایلی که به آنها احتیاج میافتند و وسایل سواره گفتن کنه ماشین جز لوازم خانگی است، اینها لوازم میتونی مثلا با اون میتونی که تو زکات بتی، به خاطر این صاحب زکات نیست و در بودن آنها شخص مالدار گفته نمی شود اینا، هرچند که قیمت آنها باشد. و همچنین کتب دینی جز لوازمات محسوب است. کتب دینی جز لوازمات محسوب می شود. لوازمات داره مقصد زندگیش خوب است، هرچند که همون چیزا دو سه خونه زمینی داره، همون یا بگیم دو خونه زمینی داره، همون خونه هاش اجاره دادگی 200 سمی هر ماه 400 سم میگیره. ایپل همون زوی دو زمین داره، زمیناش خودش قریب 3-4 هزار دلاری میستن یا 10 هزار دلاری میستن. هم آدم تو بگوی صاحب زکات ما زکات دا اون نتم درست نمیشه، نه او صاحب زکات نیست. وقتی همون پولی که 400 سمی میگیره همون رو پول جمع کنه در یک سال 20 که شوه، بعدا اون در زندگیش رس خود میکنه برای خوردن خودش یا بکنه، او را صاحب زکات ما گفتن نمیتونیم شوه. مسئله 980 کسی دارای 5000 تومان بیشتر پول است، انشاءالله کوشش میکنم، لکن نمیدونم در ما خوب است یا در شما سوس باشه. انشاءالله بعدا میتونه که با انشاءالله که نو جایی که نفهمه در دست داری، لکن 5000 دلار قرض داری، 5000 دلار دیگه قرض داری، 5000 دلار در دست داری، لکن 5000 دلار دیگه ایا آدم در برابر همین 5000 دلار که در دست داری در حالی که قرض داری، با یگم آدم تر زکات بده گرفتن ت جایز است، یا همون آدم از زکات دادن چیه جایز است. اینا فرض کردن که من 5000 دلار در دستم دارم، تو یک شخص در محل خود ثروتمند است، انفاق در حال سفر مخارج و هزینه سفر تمام گشته و به خانه دسترس نداره، گرفتن زکات برای جایز است. سفر هر سفری که باشد در خونهش بگیم که پلی زکات داره، لکن به شهر رسیه میاد یا به شهرهای دوردست میروه، در راه میمونه، در یک جای هست که در راه میمونه دیگه یگم خط خبر نیست که با او را پل روان کرده شود. تو از یک طرف میای میگه بنده خدا چیکار کرده، میگه که در راه موندم باید به خانه برم. دادن زکات و صدقه فطر و نظر و کفارت به کفر، زکات باید به کفر گه، به کفر هم باید نتی. و نظرات نظر چی؟ نظر کرده که من ای همین فرزندم الحمدلله اگر ساق سلام دیگه بیویا یا ای زندان او پل همو گوسفنده کافر نتا مسلماناتا. و کفارت که مقصد بگیم که روزه را خورده کفارت میتی، کفارت روزه میتی، مقصد که مقصد چند مسکین باید طعام بتی، همون او را مسلمان را بتی، باید کافر نتی. و باقی خیرو جایزه، لکن صدقه نفلی هم تا مقصد کمک نی کافر چه درسته. مسئله 983 دادن پول زکات در هر موردی که تسلیم شخص مستحق نشود جایز نیست، مثل ساختن مسجد و کفن کردن میت و دادن قرض آن و ساختن حمام و سقایه و غیره. اینا دیدی میگه که این مسئله هم به حد مهم است، دادن پول زکات در هر موردی که تسلیم شخص مستحق نشود نیست، به خاطر که زکات پول زکات
чирки дастай бигем ки ҳама одам закот мета плош тухта мешавад. ӯ чирки даста дар масҷид расход кардан ва кафан кардани маит. ё як одам як мардам кафан надора, пули закота кафан мехари ба ҳамон директ мера ҳам пули закота қарзи ҳамон одама метӣ. Дуруст нест. Бояд дар касе бите ки мустаҳиқ шавад, соҳибаш ҳамон одам худаш шавад. ва сохтани ҳаммом ва сиқоя ва ғайра дар ҳамин чизо сарф кардани закот дуруст нест. Лекин имрӯза баъзе фатвоҳои муосир фикр мекунанд ки иҷозат додагиянд, ба хотире ки масҷидҳо бесоҳиб намонанд, масҷидҳоро дига ҳеч кас соз намекунад, ку шумо медонед. 984 агар пул мустаҳиқ дода шуд ва мустаҳиқ ба майли худ онро дар корҳои хайр масриф кард, ҷоиз аст. Лекин дар ҳамон одам доди соҳиби инсоне ки масрифи закот буд, яъне закота дод. Масъалаи 985 ба авлоди кӯчаки шахси сарватманд закот ҷоиз нест. Як инсон падараш бой аст, фарзандаш хурдсол аст, бачаи ҳамонро агар закоти дуруст нест ва ба авлоди бузург ҷоиз аст. ва ба авлоди бузургаш ҷоиз аст, ба шарте ки худаш фақир бошад, агарчи падараш сарватманд аст. Як мардак як бачае ки хурд дора ӯ як бачаи калон дора. Бачаи падарашу бой аст. Ҳамон бачаак майдакша агар закота бите дуруст нест. Бачаи калониш фақир чия дуруст аст. ба шарте ки фақир 87 ба муздур ва худими хона закот ҷоиз аст, ба шарте ки аз ҳуқуқи онҳо. Як инсон дар хона кор мекунад, мақсад кор бораи хоната мекунад, камбағал аст. Агар закота ҳамонро бите чия дуруст аст. Масъалаи 988 додани закот ба авлод разоъ ки аз лиҳози ширхорагии бачааш мешавад ҷоиз аст. занак бача дора ё духтар дора, ҳамин бача баъдан бой мешавад. Метавонад ки ҳамон занакеро ширхӯрдагии бачаи ҳамонро закот бита, духтари ҳамонро закот бита. онҳо бародару хоҳарои разоиш мешаванд. зиёд аст, вале шавҳар фақир аст ки қудрати адои онро надорад, гирифтани закот барояш ҷоиз аст. ва агар тавоноии адоро дорад, ҷоиз нест. мега як зан мега маҳрияш зиёд аст, вале шавҳараш фақир аст. як мард худаш камбағал лекин дар сурате ки мега ки агар инкор меварзад, мега яъне маҳрияра додан дар инкор меварзад, аз додан ба зан ё зан маҳрияи худро ба шавҳар бахшид, маҳрияша ба шавҳараш дод ки мақсад камбағале надора, зан метавонад закот бигирад. ҳамон зан метавонад ки закот бигирад. масъалаи 900 додан мустаҳиқ набуда ё дар шаби торикӣ дода варзид, маълум шуд ки падар ё модар ё фарзанд буд, закот адо гардид ва эҳтиёҷи ба адои муҷаддид нест. як инсон закота дод, дигар шарт нест ки чикор кунад, закота иода кунад. мега шарт нест, мақсад ба падари худаш дод, ба модари худаш дод, ё дар торикӣ мега ба як одам медод ки баъдан шинохташ. мега агар нисбат ба истиҳқоқ таҳқиқот ба он закот бидиҳад. масъалаи дар додани закот ва хайротҳо аз ҳама ва дар вақти додани нияти қаблӣ ва қалбӣ кофӣ аст ва ба забон нагӯяд то боиси шарм нашавад. лекин мега ки ҳамон закота бояд ба ки бити, ба хешованди худат бити, ба хешованди худат аввал бити ки ҳамон ба қалбат ният карде ки пули закота кифоя мекунад. шарт нест дар байни мардум онҳоро шарм ман пули закот шуморо додам. масъалаи 900 макрӯҳ аст, магар ин ки дар шаҳр ва рӯстои дигар хешовандон дошта бошад, то фуқароон меҳтоҷтар бошанд. мега як инсон шаҳри худаш, ватани худаш камбағал аст, мебарад дар дигар ватан закот мета, макрӯҳ аст.
لکن در یک حالت مکروه نیست. در حالتی که شهر خودش آبودای تنج او شهری که این برادر میره اونجا بسیار مسلمان ها در ظل در این حالت مکروه کدودن و ما در اونجا فراموش کردم برادران اهل اسلام بیان کنم در برای عشر از 10 قبچه یک قبچه های عشر زکات خراجی ای 10 قبچه 2 قبچه های خراجی ای 10 قبچه 2 قبچه های زمین خراجی وقتی که رفته و با عشری 2 تقسیم میشه. عشری که مقصد ای چوه بسوید اگر او بکشی بری ای 10 قبچه بگیم یک قبچه نیم قبچه میشه. وقتی که بسوید او بری مقصد ای چوه بسوید بکشی او بری تی اینجا چیکار میکنی ای 10 قبچه یک قبچه عشر میتی خراجیش ای 10 فکر کنم که انشاءالله مسائل را فهمیده و در تقسیم کردن این کوتاهی نکنه. الله متعال همه ما و شما را تا درس های دیگر در امان خودش نگهبان باشه و پروردگار مهربان همیشه ما و شما را در عصمت پناه خود از آفت و بلاها، از معصیت، از گمراهی و ضلالت، از عقیده کفری و منافقی همیشه نگهبان باشد. اللهم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفعک ذا الجد منک الجد. پروردگار مهربان میل و محبت ما و شما مسلمان ها را به علم و به ادب از این گوش کنه یک مسئله را